Céad bliain ó hin bhí éire trí na chéile, agus údaráis hasanna ag glórig abhiógan sa náisiúnachas a churfa chus. Ige tríochlog irnún, an cearú lá a bhí lúnasa 1980, bhalaigh 5,000 éirinach, agus iad ag éirí amach in aig na díránach. Bhí sé fógluithe ag na sasannaí, go mbeadh ar aine a bheith ag glacha páirts na cluichí gaelicha, cláirú na caisleán bhaile á tlia. Sé an freagra a thug an CLG na lá náisiúnta dúthlán ógart. A roithan leis sin, imrioch níos mó na 1,000 cluiche ar fud na tíre. Bigíl, pobl an chumann lúthlas gael, agus iad ag comóra na bhear agus na man chróga a sheas an fód ar an dónach gaelach. Seohíad ar gluichí sinne, seohíad na daoine sin aganna, seo í tír an chumann lúthlas gael.